Okay. Okay, ready, אונז האלטן דא ריש י ח סעיף ד'. Welcome everybody, אונז האלטן אביסל אונטערשטעלונג, מיר פרובירן זיך מיטצוכאפן. און קען זיין די last סעיף ווי מען דארף בעצם מאריך זיין, האט מען יא אבער מקצר זיין, סעיף ט', וויבאלד אנישט וועט מען נישט ענדיגן דא. זאגט דער הייליגער מחבר, הרואה מקום שנעשה נס ליחיד ואינו מברך. איינער זעט א פלאץ ווי ס'איז געשען א נס פאר א יחיד, ס'איז פארדעם האט מען געהאט גערעדט פון אז ס'איז געשען א נס פאר גאנץ כלל ישראל, און מען נעמט אן גאנץ כלל ישראל מיינט רוב כלל ישראל, רוב כלל ישראל איז געשען א נס הייסט ס'איז געמאכט א נס פאר יעדעם איינעם, מ'דארף זאגן א ברכה אויף דעם, דא זאגט רעדט מען יעצט. יא, ס'איז א נס פאר די וועלט. אבער ניין, אין ארץ ישראל, רוב כלל ישראל, ס'איז ממש ניסים געוועזן. יא. כן, וואס זאל מען זען? לאמיך לערנען די הלכה זען צו מ'דארף טאקע מאכן אזא ברכה אויף אזא זאך. רואה מקום שנעשה נס ליחיד אינו מברך. ס'איז געשען פאר איינעם, מאכט נישט קיין ברכה. אבל הוא עצמו, ער אליינס דארף יא מאכן א ברכה. וואס דארף, וועלכע ברכה מאכט ער? שעשה לי נס במקום הזה. וכל יוצאי ירכו גם כן מברכין שעשה נס לאבי במקום הזה. יא, א גרויסע חידוש דאס. אז וואס? אז מ'זעט אז א מענטש קומט אן צו א פלאץ ווי זיין טאטע let's say was in a big accident און ממש יעדער מענטש וואס איז דארט געווען האט געזאגט אז ער גייט עס נישט אדורך מאכן, ער האט עס אדורך געלעבט. זיין קינד קומט דארט אן, אזוי ווי די הלכות איז אז דארף זיין אזוי די פריערדיגע סעיף דווקא איינמאל יעדע דרייסיג טעג, וועט ער מאכן א ברכה אויף די פלאץ שעשני נס פאר מיין טאטע אין די פלאץ. לאמיר זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ד, שנעשה נס ליחיד, כמבואר וכבר מבואר בסעיף ב' דכל זמן שלא נעשה נס לרוב ישראל כיחיד דיינינן ליה. אויב ס'איז נישט געמאכט פאר רוב, הייסט עס אזוי ווי א יחיד. אבל הוא עצמו, ער אליין, היינו, כשחוזר ומגיע שם, אחר שקרה לו הנס, ומפעם ראשון ואילך אינו מברך, כשמגיע שם, אלא אם כן עברו שלושים יום מברכה ראשונה כסעיף ג'. ער זאגט אז די ערשטע מאל דארפסטו מאכסטו א ברכה, זיי מאכסטו א גומל, גלייך מאכסטו א גומל, און דרייסיג טעג מאכסטו א שעשה לי נס במקום הזה. So וואס איז מיט, ס'הייסט אזוי שטייט אין סעיף קטן ו' דאכט זיך, יא. ס'הייסט, א גומל מאכט מען זיכער גלייך, יא, יעדעס מאל ס'געשעט א נס פאר איינעם מאכט מען א גומל, יום טוב שמח טוב, דעמאלטס גלייך. און ווען מ'קומט צוריק שפעטער מאכט מען א ברכה. So וויאזוי מאכט מען די ברכה די ערשטע מאל? ס'הייסט, א מענטש let's say עפעס איז געשען, יא, גלייך מאכט ער די ברכה, א גומל, let's say מ'דארף האבן צען מענטשן פשטות, so ער ווארט ביז ער האט צען מענטשן, ער מאכט א ברכה א גומל חיים טוב שגמר כל טוב, און דרייסיג טעג שפעטער שטייט ער מאכט א ברכה, אבער וואס איז די ערשטע מאל, מאכט מען אויך שעשה לי נס במקום הזה אדער מאכט נאר הגומל? איז פון די לשון פון די משנה ברורה דא איז משמע אז ער מאכט גלייך שעשה לי נס במקום הזה, אבער פון די שולחן ערוך הרב אין ספר ברכת אין די חלק פון סדר ברכת הנהנין דארט זאגט ער אז מען מאכט נישט, פארוואס? ווייל ער האלט אז זאגט די ברכה פון הגומל חייבים טובות גייט איז אויכעט אזוי ווי די איז כולל אין דעם די ברכה שעשה לי נס במקום הזה, און מען וועט מאכן נאר דרייסיג טעג שפעטער פון ווען די מעשה שהיה. איז כ'האב עס געלערנט מיט איינעם און געהאט א שטיקל מחלוקת דא צו מען מאכט דרייסיג טעג פון זיין ברכה פון א גומל, אדער let's say ער מאכט די דרייסיג טעג פון די מעשה שהיה, איך מיין ס'מיינט דרייסיג טעג פון די מעשה, ווייל די ווארט איז אז יעדע דרייסיג טעג ווערט א מענטש אזוי ווי נתפעל, וואו איך בין נאכאמאל אנגעקומען צו די פלאץ און געשען דא א גרויסע נס, אז דו קומסט יעדע יעדן טאג, ביסט דאך שוין דא, יעדע דרייסיג טעג איז דא עפעס א שטיקל wow דא, יא אזוי ווי א אינטערעסאנטע זאך וואס מ'זעט יעדע דרייסיג טעג, יעדע די אלע זאכן. איז גראדע דער האט נישט געקענט מאכן א ברכה let's say פאר few days ווייל let's say ער געווען ערגעץ איך ווייס ווי ער קען נישט מאכן א ברכה האט נישט קיין צען מענטשן יא so פשטות אזוי וואלט איך געזאגט מיין חברותא איז נישט מסכים ער האלט אז ניין אז ס'האט געמיינט פון די ברכה next איך מיין אז שולחן ערוך הרב'ס לשון איז אויכעט פון די די איז מדויק מיין איך מער אזוי ווי איך זאג אז ס'מיינט פון די זמן וואס ס'איז געשען וכל וכל יוצאי ירכו וכל יוצאי ירכו איז געשטאנען דא אז אלע זיין קינדער דארפן מאכן א ברכה. עיין באלי' רבה שהכריע דבנו ובן בנו צריכים לברך זיין קינדער מיט זיינע אייניקלעך בין שנולדו קודם שקרה הנס בין שנולדו לאחר מכן משום כבוד אביהם. ס'איז אלע וואס זענען נישט קיין חילוק ווען ווען ער איז געבוירן געווארן, פאר די מעשה און נאך די מעשה, let's say he was in a huge crash, אבער האט שוין געהאט קינדער וואס האבן געלעבט פארדעם, איז אפילו אזוי, די קינדער מיט די אייניקלעך מאכן אייביג די ברכות קומען צו די פלאץ. ומנכד ואילך, ס'הייסט פון די אייניקל און ווייטער, ס'הייסט די אור אייניקל, איז אין מברכין אלא אם כן נולדו אבותיהם אחר שקרה הנס לאביהם הראשון, ובזה הם שותפים כולם באותו הנס. די אור אייניקל מאכט נאר די ברכה נאר אויב זיין טאטע איז געבוירן געווארן נאך די let's say די accident אונזער מעשה, וואס דעמאלטס פשט איז איז ביי אים די נס סאך גרעסער ווייל ער וואלט נישט געווען אויף די וועלט אז זיין זיידע ווערט נישט געראטעוועט, ממילא עלטער זיידע, so ממילא איז אויב איז זיין טאטע געבוירן געווארן נאך די גאנצע זאך איז ביי אים סאך גרעסער די נס אז אפילו אויף איר אייניקל קען אויך מאכן די ברכה שעשה נס לאבי זה קאי גם על בן ומבן הבן ואילך די יברך שעשה נס לאבותי או לאבי אבא זיי מאכן נאר דעמאלטס אנדערע ברכה. וואס? וואס די איר אייניקל? זה קאי על הבן זה קאי על הבן ומבן הבן ואילך יברך שעשה נס לאבותי. יא, פרעגסטו. יא. ווייס נישט. איך זאג די אמת בשעת איך האב געליינט איך האב געמיינט פארקערט, איך האב געמיינט עס שטייט דא פארקערט אבער איך זעה דו ביסט גערעכט איך האב געמאכט א טעות בשעת איך האב עס געליינט. okay. איך האב פארקערט, איך האב בשעת איך האב געליינט האב איך געמיינט ס'מיינט אזוי ווי דו זאגסט אז ס'איז פארקערט אז ס'איז א ראיה צו דעם אבער ביסט גערעכט שטייט דא נאר די בן די אייניקל מאכט א ברכה שנעשה וסייענע פרעגסטו פרעגט א גוטע קשיא רבי אהרן אז וואס אז לכאורה פארוואס הייסט ער נישט קיין אז א בן אז אייניקל הייסט אסאך מאל קען רופן די זיידע טאטע. okay מ'דארף נאכקוקן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, מי שנעשה לו ניסים הרבה בהגיע לאחד מכל המקומות שנעשה נס צריך להזכיר כל שאר מקומות ויכלול כולם בברכה אחת. יא, איך מיין אז רוב מענטשן וואס האבן טאקע דארפן מאכן אזא ברכה טוען נישט אזוי, אבער מ'דארף אזוי טוען. אבער אז וואס? אז איך קום אן צו איין פלאץ, איך האב געהאט א, איך האב געהאט א נס אין לעיקוואוד, איך האב אויך געהאט א נס אין מילוואקי, דארף איך אנקומען, דארף איך זאגן מאכן ווען איך קום אן צו לעיקוואוד דארף איך מאכן א ברכה, אז שכוח רבונו של עולם איך מאך א ברכה דא א נס דא אין לעיקוואוד און אויך אין מילוואקי, ווען איך קום אן ווען איך בין אין מילוואקי דארף איך מאכן א ברכה ערשט דארף איך זאגן במקום הזה סאיז די פלאץ אין מילוואקי און אין לעיקוואוד איך דארף נכלל זיין אלע די פלעצער ווי א מענטש דארף מאכן די ברכה ברענגט זאגן זיי אלע צוזאמען כל שאר מקומות זה דווקא ביחיד אבל מניסי רבים אז ס'דא א א נס פאר אסאך מענטשן שמחייב כל אחד להזכיר לברך. א גוטע קשיא, די תירוץ איז יא, ער גייט אלט גייט עס מסביר זיין, ער זאגט די פלאץ זעט זיך אויס די זאך ווענדט זיך אין די עיקר די פלאץ, אז אויב איך בין דא, מען גייט שוין זען, מ'גייט שוין אויסשמועסן, זה דווקא ביחיד, אבל מניסי רבים שכולו שמחויב כל אחד להזכיר לברך, יעדער איינער האט א חיוב צו מאכן די ברכה שמגיע למקום הנס, אז אין צריך להזכיר כל המקום שנעשו בהם ניסים לישראל, דארף נישט יעצט אנפאנגען צו זאגן אלעס, משה, ים סוף און די חיד, אלע פלעצער וואס מ'האט געלערנט, דארף נישט אויסרעכענען די גאנצע חשבון, וגם ביחיד גופא כתב מגן אברהם דדווקא הוא עצמו על בנו וואס מ'האט געהאט געזאגט אז א זון וואס קומט אן צו די פלאץ דארף ער מאכן א ברכה איז אינו מחויב להזכיר כל נס שנעשה לאביו, זיין טאטע איז געווען כמעט דריי מאל כמעט אויף יענע וועלט דארף ער נישט מאכן דריי מאל דארף ער נישט יעדעס מאל דערמאנען אלעס נאר דער וואס איז דא דערמאנט ער די פלאץ ויכלול כולם ער איז כולל אלע פלעצער וצריך להזכיר מתחילה מקום שעומד בו ערשט די ערשטע זאך וואס ער דארף זאגן איז די פלאץ ווי איך בין יעצט ואחר כך יזכיר שאר המקומות ודע שאף שכלל שאר הניסים, מכל מקום יפגע אחר כך המקום שנעשה לו שאר ניסים, מברך עוד הפעם אפילו בו ביום. יא, זאגט ער דא אז וואס? אז אויב איך קום אן צו די אנדערע פלאץ אפילו אין יענע טאג, ער פארט קיין פון לעיקוואד קיין מילוואקי אין די זעלבן טאג, וועט ער דארפן מאכן נאכאמאל די ברכה דארט. זעט זיך אויס ווייל די עיקר אלעס שלעפט זיך נאך מיט, אבער די די התחדשות די גרויסקייט צו מאכן א ברכה איז די ערשטע פלאץ ווי ער קומט אן. זאגט די הייליגע מחבר סי' ו', על נס שנעשה על נס של רבו, א נס פון זיין רבי, צריך לברך בשם כשהוא מברך על נס של אביו. א נס פון זיין טאטע, דארף ער מאכן א ברכה אזוי ווי ער מאכט פון זיין זיין רבי אזוי ווי ער מאכט פון זיין טאטע. יש שם די הידען ומרואה האדם שנעשה לו נס, מברך עליו כמו שמברך על המקום. ער זעט א פלאץ וואו ס'איז געשען א נס, ער זעט א מענטש, I'm sorry, ער זעט א מענטש וואס איז געשען צו אים א נס, מאכט ער א א ברכה אזוי ווי אויף א פלאץ, שנעשה בו נס. זאגט די הייליגע משנה ברורה שצריך לברך, ונסחתו. זאגט ער ברוך שעשה נס לרבי במקום הזה, מיירי ברבי מובהק, ער רעדט דא פון זיין רבי מובהק, ופשוט דווקא היא. און מען לערנט עס ארויס ווייל די דין אייביג, איז בשער הציון דאכט זיך איז מסביר דאס, אז האט אייביג צו טון אזוי ווי זיין רבי מובהק האט די דין אזוי ווי זיין טאטע לגבי כיבוד אב ואם און איבעראל ווען מען רעדט פון א רבי וואס מען דארף מכבד זיין, וואס מען גלייכט צו צו זיין טאטע איז אייביג א רבי מובהק, ממילא איז דא אויך, איך מאך א ברכה פאר דיין רבי, אז ס'איז געשען א נס פאר דיין רבי, אזוי ווי דיין טאטע, ווייסט דארף עס אויך זיין א רבי מובהק, פשוט איז ער דווקא. אבל בניו אינו מחיוב בכבוד רבו ואינו מברכים על ניסו, זעט זיך אויס אז להלכה דא נעמט מען אן אז איך מוז נישט האבן די זעלבע רבי ווי מיין רבי, ס'דא מענטשן וואס האבן דאס נישט ליב, זיי מיינען אז מ'דארף האבן די זעלבע, something works different פאר דיין קינד, זאל יענץ ארבעטן. שוין. גראדע once, I maybe shouldn't talk this loud, שוין, איך מיין איינמאל איינער קומען צו מיר, עס איז כאילו אינגאנצן וואטסעפפ פרעגט information אויף איינעם, יענער דרייט זיך אין ערגעץ ווי ווי זיין טאטע דרייט זיך נישט. איך האב געפרעגט יענער, יענע פלאץ ווי ער דרייט זיך איז כנגד די תורה אדער נישט? האסט עפעס? דו האלטסט עס כנגד? נישט כנגד די תורה, איז אויב ער האלט אז דארט גייט ער שטייגן, ס'איז א אנדערע מהלך פאר אים, זאל ער דאך דארט דרייען. יא, יצחק מיט אברהם, פשוט די אויס אנדערע מהלכים, אברהם was חסד, יצחק was גבורה. ער האט געשריגן, אה, וואס טוסטו נישט אזוי ווי דיין טאטע? ניין, יעדער דארף ארבעטן אזוי וואס איז גוט פאר אים. פארשטייט זיך, you have to stay מיט דיין מנהגים, מען רעדט נישט חוזק מאכן פון מנהגים, אבער וויאזוי, וועלכע, וועלכע ניגון ער וועט זינגען ביי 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 מנחה, מנוחה ושמחה, אדער וועלכע ספרים ער וועט אריינקוקן, whatever works for him. אם רואה האדם כגון שמחויב לברך על ניסו, ער זעט א מענטש וואס ער איז מחויב צו מאכן א ברכה אויף זיין נס, כאביו ורבו אדם מסוים, ס'איז די די מענטש, let's say ער טרעפט זיין טאטע, ער טרעפט די טאטע, אפילו נישט די פלאץ, ער טרעפט די טאטע איינמאל אין דרייסיג טעג וואס פארן טאטן איז געשען א נס, דארף ער מאכן די ברכה, לפי זה כל שלשים יום שלא ראה אותו האיש, ער זעט נאר זיין טאטע יעדע דרייסיג טעג, כשפוגע אחר כך חייב לברך. ונוסח הברכה ברוך אתה שעשה נס לאבי או לרבי, ובאדם מסוים יברך שעשה נס לאדם הזה, או שעשה לך נס. אדם מסוים מיינט וואס מ'גייט זען אין סעיף ז', וואס מיינט, נעקסטע סעיף וואס מיינט אדם מסוים. ס'איז זייער אינטערעסאנטע הלכה, יא, דו זעסט א מענטש, זעסט די מענטש וואס דעם מענטש איז געשען א נס, איז אפילו דו ביסט נישט אויפן פלאץ ווי די נס איז געשען, זעסט דעם מענטש, זאלסטו זאגן שעשה נס במקום הזה. סעיף ז', יא, if די רבי has to go, די רבי can go. די על נס של אדם מסוים, וואס איז געשטאנען אז ס'איז געשען א נס פאר אדם מסוים, וואס מיינט אדם מסוים? כיואב בן צרויה וחביריו, וואס מיינט א אדם מפורסם, א באוויסטע מענטש, וואס everybody האט מיטגעהאלטן פון דעם, ער האט געוויסט פון דעם, ווייל און לכאורה איז געווען א גרויסקייט פון פאר די אידן אויך, מ'זאל שוין זען, וכן על נס של אדם שנתקדש בו שם שמים כגון דניאל וחביריו, אז ס'איז געווען, ס'איז ארויסגעקומען א גרויסע קידוש שם שמים, לפיכך רואה גוב האריות של דניאל וכבשן האש של חנניה מישאל ועזריה, מברך שעשה נס לצדיקים במקום הזה מאכט מען די ברכה שעשה נס לצדיקים במקום הזה, זאגט דער משנה ברורה, כיואב בן צרויה שהיה מפורסם בכל ישראל לראש ולשלטון ועיין ביאור הלכה. שנתקדש בו, אז עפעס איז דורך דעם נתקדש בכלל ישראל מאכט מען אויף דעם א ברכה אויכעט, רוצה לומר, על ידי הנס, לפיכך חשוב נס זה, יותר צריך כל אחד לברך אותו כמסיים לפיכך, עיין ביאור הלכה, שעשה נס לצדיקים, ובאדם מסוים, די ערשטע פאל ווי כיואב, מברך ברוך שעשה נס לפלוני במקום הזה, ופורט שמו. זאגט די מחבר סעיף ח', הרואה אשתו של לוט, יעצט I don't know אויב מ'קען עס זעהן, יעצט if you ask these tourists, they know זאכן וואס קיינער ווייסט נישט, זיי זאגן זיי ווייסן, איך ווייס נישט פונקטליך צו מ'קען זיך פארלאזן אויף דאס וואס זיי זאגן, אבער אויב איינער ווייסט, איז די דין איז אז מברך שתיים, מ'מאכט צוויי ברכות, עליה אומר ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם דיין האמת, כאילו אז זי איז אוועק, ועל לוט אומר ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם זוכר הצדיקים, ס'הייסט ווען ער זעהט אשתו של לוט מאכט ער א ברכה אפילו ער זעהט נישט די קבר פון לוט, אויף דעם זאגט ער נאך אלץ זוכר הצדיקים אז ער איז יא געווען פון די צדיקים. זאגט די הייליגע משנה ברורה ח' אשתו של לוט כשהיא נציב מלח ווען זי איז געווארן א שטיק זאלץ, יעצט היינט ס'דא עפעס א שטיקל מיין איך אין די מדבר וואס זיי זאגן אפיציעל אז דאס זעט אויס א שטיקל עפעס א עפעס א שטיקל shape זיי ס'דא חברה וואס פארקויפן אז דאס אז דאס איז לויט זאלץ איז עס אבער נישט ס'זעט נישט אויס ווי זאלץ ס'איז זייער ס'איז זאמטיג ס'איז פון א שטיקל פון קען זיין ס'דא אסאך זאלץ דארט אויך but איך האב נישט מיט די או שכן או שלא פלעגט מען זאגן so I don't know. דער שער הציון האט עפעס א קשיא דא, עפעס עס שטערט אים זייער שטארק, ער טענה'ט, פארוואס מאכט מען דיין האמת? לכאורה א מענטש זאגט דיין האמת נאר ווען ער איז זיך מצייר אויף די זאך. יא, וועגן דעם זאגט ער מאכט מען נישט אויף גוים. זאגט ער והיא לכאורה אשת לוט בוודאי איננה ישראלית, she was a גוי. אזוי אזוי וואס מאכסטו א ברכה אויף דעם? וויל ער עפעס פארענטפערן ואולי דמצערין על שלא הועיל זכות של אברהם להצילו, שהוא מורה על תוקף הדין, אז ס'איז געווען זייער א שטארקע דין אז אפילו די זכות פון אברהם האט נישט געקענט העלפן, אויף דעם זאגט מען די דיין האמת. אינטערעסאנט. מברך שתיים, ואף על פי שאינו רואה קברו של לוט, כשרואה אותו נזכר גם בנס בעלה. איז וועגן דעם מאכט מען די ברכה אויף דעם, ומה שכתב על לוט, רוצה לומר בשביל לוט. זכר הצדיקים, שזכר הקדוש ברוך הוא את אברהם דכתיב ויזכר אלוקים את אברהם וישלח את לוט מתוך הפכה. משמע לכאורה, ועל קברו של לוט איננו מברך כלל, דשם אינו מינקה זכירת הצדיקים. ווען זעהט מען די זכירת הצדיקים? נאר ווען איך קום אן צו צו אשתו של לוט, דאס איז די מלך, דעמאלס די מאן זיך ער געווארן געראטעוועט. רק שראה אשתו של לוט נעשית מלך, ושם באותו מקום באותו שעה, בוודאי היה כח תוקף הדין, ואף על פי כן זכר השם יתברך את אברהם והצילו בעבירו ללוט, ושייך לברך על זה קען מאכן א ברכה אויף דעם. זיי גייען ווייטער אדער יא? you sure? שוין. שוין, יש אומרים, שאינו מברך על נס אלא בנס שהוא יוצא ממנהג העולם. דווקא א נס וואס איז out of the ordinary. בעצם איז דאס א גרויסע סוגיא. but שוין, אויב פארלעסט איך מיר אפשר next מאל צולייגן אביסל. אז דווקא אז א מנהג וואס איז אויסער נארמאל, אבל נס שהוא מנהג העולם ותולדתו, כגון, שבאו גנבים בלילה ובא לידי סכנה וניצל. מענטשן קומען אים בא'גנב'ענען און ער ווערט געראטעוועט, כיוצא בו, אינו חייב לברך. ס'הייסט ס'דא זאכן וואס כמעט געשענט, יא, ס'דא מענטשן קומען גנב'נען און ס'איז פונקט אנגעקומען מענטשן מילא האט זיך דערשראקן האסט געשריגן מילא האט ער אנטלויפן, בעצם איז געווען א גרויסע סכנה וואס you're away פון עפעס געשען, אדער איינער ווארפט א שטיין ס'האט געקענט גיין ס'איז אדורך און ס'האט נישט אנגערירט, איינער האט געשאסן א אייזן ס'איז כמעט געקענט גיין אין זיין אויג, די אלע כמעט'ס אבער למעשה איז גארנישט געשען. ס'הייסט, אין א וועג איז עס טבע העולם אז עפעס איז נישט געשען דא. ס'איז נישט אזוי ווי די מעשה פון רשי, יא, די מאמע, אזוי ווי זיי זאגן די מעשה פון רשי, אז די מאמע פון רשי איז געגאנגען, איז געווען מעוברת, עס איז געקומען א ריזיגע וואגן, עס האט אדורך געוואקט, וואס פול, עס איז געלאפן זייער שטארק, ווען זיין מאמע בלייבט דארט ווערט זי צוטרויטן און it's over. עס איז געווען א גרויסע נס, עס איז אריין, געמאכט א, עס איז געווארן א ריזיגע לאך אין די וואנט, און זיין מאמע איז אריין. און מ'קען עס היינט tour ן, זיי זאגן ס'איז דא א, זיי זאגן אז די, זיי האבן א פלאץ אין פאריס וואס מ'קען מענטשן גייען tour ן דארט זעהן די פלאץ. I heard that even גוים come to tour, it's כאילו ס'איז באוויסטע, זעהט זיך אויס זייער זייער אלט טאקע. could be טאקע אז זיי ווייסן וואס זיי רעדן דארט, איך ווייס נישט. ויש חולק, וטוב לברך בלא הזכרת השם ומלכות. ס'דא וואס דינגען זיך, זיי האלטן אז אפילו ס'איז א נס אין די טבע הייסט דארף מען אויך מאכן א ברכה, ממילא פסק'נט די מחבר זאלסטו מאכן די ברכה אן די שם ומלכות, זאג נישט די שם אלוקינו, וויבאלד כ'האב מורא אלס ברכה לבטלה. זאגט די משנה ברורה, כשיוצא ממנהג העולם כגון עובדא דנזכר בש"ס באחד הלך במדבר והיה בסכנת מיתה מחמת צמא, ער איז כמעט, ער איז געווען זייער זייער דארשטיג כמעט געשטארבן פון דארשט, ונתרחש ניסא דנפק ליה מעיין מים כיוצא בזה, דאס איז מער פון מנהג העולם, אז א טרוקענע פלאץ און ס'ווערט דא פארשאפן א א קוואל פון וואסער, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך, ממילא דאס איז כולי עלמא מודים מאכן א ברכה. אבער א זאך וואס איז נארמאל אין די דרך און ער ווערט געראטעוועט אין די מנהג העולם, איז גם כן כדרך מנהג העולם דהיינו שצעק לעזרה שנזדמן בני אדם שם וברח זענען אנטלאפן, אזא פאל ער האלט די ערשטע שיטה מאכט נישט קיין ברכה אין חייב לברך כשהגיע שם בפעם אחת בברכה שעשה לי ניסים בכל מקום בשעה שאירע לו הצלה צריך לברך ברכת הגומל דאס הייסט חייב מיט צו זאגן די ברכה פון נס נישט אבער ברכת הגומל די ערשטע מאל איז כולי עלמא מודים מ'דארף מאכן אויב איז געווען אזא מסכנה ביסט געראטעוועט געווארן א וועג פון אפילו אין די טבע די ברכת הגומל לא גמרינן כלהי שלא יהיה נס גמור כלקמן בסוף סימן רי"ט בדעה ראשונה דהסכימו עליה הרבה אחרונים. ויש חולק, אפילו היה הצלה שלא למעלה מדרך הטבע, אף על פי כן, כיוון שהיה בסכנה, אם לא נזדמן לו הצלה, איז נס מקרה, ווען די זאך וואלט נישט געשען, וואלט ער געווען א ריזיגע סכנה, האלט די צווייטע שיטה אז עס הייסט א ריזיגע נס, און ממילא דארף ער מאכן א ברכה, וחייב להודות ולשבח ולהלל שהכין והזמין לו הצלה ברגע זה. אם נפל עליו אבן כיוצא בו. או שעבר עליו עגלה נטעונה, ס'הייסט ס'איז געפאלן אויף אים א שטיין, אדער ס'איז אריבער געגאנגען אויף אים א אנגעלאדענטע וואגאן. בדרך איז שבדרך הטבע היה שימות על ידי זה, והוא ניצל ממיתה, ער וואלט געדארפט שטארבן ווען אזא זאך, א קאר, איך ווייס וואס let's say פארט אויף א מענטש, און ער ווערט געראטעוועט כשיגיע לאותו מקום שלושים ושלושה יום צריך לברך, ואם נפל אבן סמוך לראשו, או נתקע ברזל סמוך לעינו ונעשה לו נס ולא נפל האבן על ראשו ולא נתקע ברזל בעין ממש, און ס'איז נישט אנגעקומען פונקט אויף זיין אויג, לדעה ראשונה אין מברכין, אין מברך, די כמעט, דעמאלטס איז די מחלוקת, לדעה שניה אפשר מברכין, כי כל אדם שקרוב לדבר שיש בו סכנה, וניצל מברך ועל כן ועל כן יברך בלא שם ומלכות, ואין ביאור הלכה. כזה אחרון מי שנעשה לו נס יש להפריש צדקה כפי השגת ידו. די אחרונים, איך מיין די שערי תשובה איז דא פריער רעדט פון דעם, נישט דא, געדענק שוין נישט, איינע פון די פריערדיגע שטיקלעך, אז רעדט ער אויך אזוי אז אזוי דארף מען טון, אז א מענטש האט א, ס'איז געשען א נס, זאל ער מפריש זיין צדקה לפי לפי השגת ידו, ויחלק ללומדי תורה ויאמר הריני נותן זה לצדקה, ויהי רצון שיהא נחשב מקום תורה תודה שהייתי חי בזמן המקדש, וראוי לומר פרשת תודה מ'זאל זאגן די פרשת תודה, וטוב וראוי לו לתקן איזה צרכי רבים מאך עפעס פאר די רבים, ובכל שנה ביום הזה יתבודד להודות לה' יתברך ולשמוח ולספר חסדו זאל מאכן א נעם דא אסאך מאכן א סעודה א סעודה, און די געדאנק פון דעם איז איבערדערציילן נאכאמאל די גאנצע מעשה וואס איז געשען און אז ער איז געווארן געראטעוועט. און דאס די סעודה ווערט אנגערופן שפעטער און מען רופט עס אן א סעודת מצוה, און ווי ס'איז נוגע אז סעודת מצוה הייסט דאס א סעודת מצוה. שוין, מען האט אנגעיאגט מער ווייניגער דריי טעג היינט, and hope it wasn't too long, everybody wants to run קאשע אדער whatever. אבער ס'איז נוגע אביסל די לעצטע סעיף בעצם, עס באדערט מיך שטארק, because די לעצטע סעיף בעצם איז נוגע אסאך אביסל פאר די גוימל, let's hope איך וועל נאכאמאל אריינקוקן אפשר זיכער מאכן אז צוצולייגן מאכן קלאר די זאך. א גרויסן שכוח, thank you so much for listening. שכוח צבי, have a good one.